ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 16-15 आढ्योभिजनवान् अस्मि प्लस 16-16 अनेकचित्तविभ्रान्ताः। आढ्योभिजनवान् अस्मि कोऽन्योऽस्ति सदृशो मया। पदपाठः। आढ्यः अभिजनवान् अस्मि, कः अन्यः अस्ति सदृशः मया। यक्षे दास्यामि मोदिष्य इत्यज्ञानविमोहिताः। पदपाठः। यक्षे दास्यामि मोदिष्ये इति अज्ञानविमोहिताः। अनेकचित्तविभ्रान्ता मोहजालसमावृताः। पदपाठः। अनेकचित्तविभ्रान्ताः मोहजालसमावृताः प्रसक्ताः कामभोगेषु पतन्ति नरकेषु च। पदपाठः। प्रसक्ताः कामभोगेषु पतन्ति नरके अशुचौ। वाक्यांशः विश्लेषण। I have the columns here. अनुक्रमाङ्काः कर्तृपदीयाः, कर्मपदीयाः, अन्ये सुबन्ताः, विधेयाः, अव्ययानि, कृदन्ताः, तिङन्ताः। अहम् आढ्यः अभिजनवान् अस्मि। कः अन्यः मया सदृशः अस्ति? अहं यक्षे, अहं दास्यामि, अहं मोदिष्ये। इति अज्ञानविमोहिताः. The word iti in 1f summarizes 1a plus b plus c plus d plus e to be together the ajnanam. The phrase 1f iti ajnana vimohitaha iti subjectival of patanti in 1i. अनेक चित्त विभ्रांताः मोहजाल समावृताः कामोभोगेषु प्रसक्ताः. The phrase 1h कामोभोगेषु प्रसक्ताः is also subjectival of patanti in 1i. अशौचौ नरके पतन्ति. अन्वयशः शब्दाभ्यासः. आढ्यः अभिजनवान् अस्मि. आढ्यः, आढ्य विशेषणम्. अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनम्. आढ्य आढ्यैक पुरुषोदरादित्वात्. रिच वेल्दी आढ्योभिजनवान् अस्मि. Confucius, same shloka has been quoted. Now another meaning also, rich in, abounding in, possessing abundantly. With instrumental or as at the last member of the compound. Satyadhyaha, Gunadhyaha, Gandhadhyaha, rich in. Abhijanavan, Abhijanavat Visheshanam. Atra Pullingam Prathama Ekvajanam. Abhijanavat, of noble descent, nobly born. Abhijanavatim Malavikam. This is from Malavika Mitram. Abhijanavato bhartu shlagye sthita gruhini pade. Shishupal Veda. Adhyobhijanavad asmi. Asmi. As dhatohu lati. Uttam purushaya ekvachanam. As asang bhuvi. To be, to exist. Adadihi. Dvitiyaganiha parasmapadi. Akarmakaha set. Maya sadrushah kaha anyaha asti. Maya अस्मत् सर्वनाम तृतीया एकवचनम. सदृशः सदृश विशेषणम. अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम. सदृश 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 सदृशी सदृक्ष सदृक्षी. एडजेक्टिव. लाइक, resembling, similar, of the same rank, with genitive or locative, but usually in compound. वज्रपात सदृश, कुसुम सदृश. कश्चिद्धरे सौम्य सुत सदृक्षः आस्ते. दिस इज भागवतम. कहा किम सर्वनाम. अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम. अन्यः अन्यत् सर्वनाम. अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम. अस्ति अस् धातोः लटि प्रथम पुरुषः एकवचनम. अस् असं. It has been already discussed for asmi. Anyway, as asang bhuvi, to be, to exist. Adadi, dvitiyaganiha prasavadi, akarmakaha set. Yakshe dasyami modishye. Yakshe yaj dhatoho lruti atmanepadi. Uttam purushaha ekvachanam.
Yaja dhatu itself is Ubhayapadi. So here Yakshe is Atmanepadi. Yaj, Yajang, Dev Puja, Sangati Karana, Daneshu, Vadi, Ubhayapadi, Sakarmakaha, and to sacrifice, to offer to a deity, to worship, to get associated with, to give. Dasyami, Da dhatoho, Luti, Uttama Purusha, Ekvachanam, Da, Dan, Dane, Vadihi, Prathamaganiha Parasvapadi, Sakarmakaha, and to give. Da, Da, Lavane, Adadihi, Lavane, Dvitiyaganiha Parasvapadi, to cut. Da, Dudai, Dane, Juhotyadhi, Tritiyaganiha Ubhayapadi, Sakarmakaha, and it. So where it is Ubhayapadi, here Dasyami is Parasmaipadi. Mudishye, Mud dhatoho Luti, Uttama Purusha, Ekvachanam. Mud, Mudang, Harshe, Bhadihi, Prathamganiha Atmanipadi, Akarmakaha, set, to be glad, to be happy, to rejoice, to delight. Iti Ajnana Vimohitaha, Iti Avyayam, Ajnana Vimohitaha, Ajnana Vimohita, Visheshanam, Atra Pullingam Prathama Bahochanam, Ajnanena Vimohitaha, Ajnana Vimohitaha, Tritiya Tatpurusha. Actually, न ज्ञानम इति अज्ञानम नहीं तत्पुरुष अज्ञानेन अज्ञान नपुंसकलिंगम तृतीय एकवचन हियर आई हैव डन इट न ज्ञानम इति अज्ञानम नहीं तत्पुरुष वांट ऑफ इंटेलिजेंस विमोहिता वि प्लस मुह धातोः क्त विशेषणम विमोहित अत्र पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनम मोहित पास्ट पार्टिसिपल मुह निच क्त stupefied, perplexed, bewildered, deluded, fascinated, infatuated, beguiled, अनेक चित्त विभ्रांताः मोहजाल समावृताः अनेक चित्त विभ्रांताः अनेक चित्त विभ्रांत विशेषणम् अत्र पुल्लिंगम प्रथम बहुवचनम् अनेक चित्त विभ्रांत न एकम अनेकम नहीं तत्पुरुषः अनेकम चित्तम अनेक चित्तम कर्मधारयः अनेक चित्तेन विभ्रांतः अनेक चित्त विभ्रांतः तृतीय तत्पुरुष एकस्मिन् चित्तं यस्य सः एकचित्तः बहुव्रीहि न एकचित्तः अतः विभ्रान्तः अथवा न एकचित्तः विभ्रान्तः च इति अनेक चित्त विभ्रान्तः. Interesting paraphrasing of the meaning of अनेक चित्त विभ्रान्तः वि प्लस भ्रम धातोः उक्त विशेषणं विभ्रान्त past participle whirled about, agitated, bewildered, confused, flurried, mistaken, erring. मोहजाल समावृताः मोहजालेन समावृताः rather मोहस्य जालम मोहजालम or I done it here मोहः जालम इव मोहजालम good कर्मधारयः मोहजालेन समावृताः मोहजाल समावृतः मोहः मोह घय loss of consciousness, fainting, a swoon, insensibility, infatuation. तितिर्षुर्दुस्तरम मोहात् रूपेनास्मि सागरम. In philosophy, delusion of mind, which prevents one from discerning the truth, makes one believe in the reality of worldly objects, and to be addicted to the gratification of sensual pleasures. Mahamohancha mohancha tamascha jnana vrittaya. Illusion of attachment. Jalam, a net, snare, a web, cobweb, any woven texture, a coat of mail, a helmet made of wire. Samavrutaha, sam plus a plus vru, dhatoh ta visheshanam, samavruta. See, if there is another dhatu vrut, then the kta becomes vrutta. Here it is vru, so samavruta. अत्र पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनम समावृत past participle encompassed, surrounded, enclosed, beset, screened, veiled, hidden, concealed, protected. तस्माद् अद्यैव सहिताः सर्वे अन्योन्य समावृताः.
This is from Ramayana. Stop samavrutavratam tantu visrushtam vyunatada. Kamo bhogeshu prasaktaha. Kamo bhogeshu. Kamo bhoga pullingam. Saptami bhojanam. Kamasya bhogaha kamo bhoga. Shashi tatpurusha. Kamaha kamo desire. Pullingam prathama ekujan. Bhogaha enjoyment. Prasaktaha. Pra plus saj dhatohukta visheshanam. Prasakta. Prasakta past participle. Attached to, connected with, excessively attached upon. Prasakta kamo bhogeshu. Same shloka has been quoted. Kurvanti tavat prathamam priyani yavan jananti naram prasaktam. Got, obtained, gained, etc. Ashuchau narake patanti. Ashuchau, ashuchi, visheshanam, atra pullingam saptami ekvachanam. न शुचिः इति अशुचिः न तत्पुरुषः. शुचि, शुच की, clean, pure, clear. So ashuchi, unclean, impure. Virtuous, pious, impious, unholy, incorrect, inaccurate. Narake, naraka, hell, pullingam saptami ekvachanam. Patanti, pat dhatoh lati, prathama purushaha bahuvachanam. Pat, patrung, gatau, to fall. Vadihi, pratham gani yaha parasmepadi, akarmakaha set. Anvayarthaha, overall meaning. Adhyaha abhijanavan asmi. I am rich and highborn. Maya satushaha kaha anya asti. Who else is there similar to me? Yakshe, dasyami, modishe. I shall perform sacrifices, I shall give, I shall rejoice. Iti ajnana vimohita. Thus they are diversely deluded by wrong ideas. Wrong ideas, ajnana. Aneka chitta vibhrantaha, perplexed by discordant thoughts. Good. Mohajala samavataha, entangled in the snares of desire. Kamo bhogeshu prasaktaha, infatuated by passion. Ashochau narake patanti, they sink into the horrors of hell. Chando visheshanam. Adhyovi janavanasmi, ashtakshani, navanasmi, etesham matraha, eka, dve, dve, konyosya sadrusho maya, ashtakshani, drusho ma, etesham matraha, eka, dve, eka, yakshe dasyami modishye, ashtakshani, mimodishye, etesham matraha, eka, dve, dve, इत्यज्ञान विमोहिताः अष्टक्षाणि विमोहि इतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् षोडशे अध्याये पंचदशे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः अनेक चित्त विभ्रान्ताः अष्टक्षाणि तविभ्रा इतेषां मात्राः एका द्वे द्वे विभ्राय ओके मोहजाल समावृताः अष्टक्षाणि समावृ इतेषां मात्राः एका द्वे एका प्रसक्ता कामभोगेषु अष्टक्षाणि मभोगे एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे पतन्ति नरकेषु चौ अष्टक्षाणि रकेषु एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् षोडशाध्याये षोडशे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः स्वाध्यायः नोट्स ऑफ सेल्फ स्टडी. The word अनेकचित्त विभ्रान्तः brings to mind बहुशाखायहन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनां thoughts of those who do not have good orientation, avyavasai, have many branches, distractions, and have no end. The punishment for the asuraha for all their misdeeds seems to be falling into heaven. Should a person be worried of what happens on falling in hell? Is falling in hell enough a deterrent for people who to desist from misdeeds? Would not common people like to see persons doing misdeeds experience suffering right here? This Gita Abhyasa is for studying Sanskrit and Gita together. As studying Sanskrit, the study details Padachaidaha, Vakyamshaha Vishleshanam, Shabdabhyasaha, Chando Visheshanam. As studying Gita,
the study details Anvayarthaha and Swadhyaya, that is notes of self-study. This study is Swanta Sukhai, for self-contentment. Glad to share. Shubhamast.